fell-awen. Bɣiɣ ad cekkreɣ mliḥ ṣḥab zik, parce que ṣḥab zik ur steɛṛfen ara les gendarmes-nni. Donc, 99% n les relations i d-yusan zik, amek yezweǧ jeddi neɣ amek yezweǧ jeddi-k dagi. I tala neɣ i lbir, l'essentiel anda llan waman. Ad s-tiniḍ d timqerqar ara izewǧen. Nekkini jeddi d amezwaru, setti yessen-itt i tala, donc setti teffeɣ-d ad tagem, jeddi yewwi-d Zayra ad tsew, iḍra-d un contact visuel, salam ɛlikum, décidin ad xedmen abaṭayun. Xaṭer zik d abaṭayun i ttesɛuyen, mačči d igerdan, zewǧen, tameṭṭut am l'imprimante, argaz, tameṭṭut am l'imprimante, tessuffuɣ-d kan igerdan, akkagi, d'ailleurs, llan wid yesɛan 17, 18, après yeṭṭef-iten akk lḥif, yeṭṭef-iten lvid ad sɛun agrud, d tameɣra ad sɛun agrud, ccɣel xeddmen la concurrence ɣef dderya. Atan Ǧeɛbiya tesɛa-d 25, ilaq, ilaq, ilaq Ferruǧa ad tesɛu 26. Ad gra ddunit uhiya rayḥa u akka. Umbeɛd tekcem-d Fransa. Heureusement d'ailleurs tekcem-d Fransa, ccɣel irgazen ffɣen d imjuhad, tilawin occupint i lecɣal nniḍen, sinon waḥeq Rebbi, je vous jure, lukan mačči d Fransa i d-ikecmen, yeɛni ar degré-nni i d-wwin lejdud-nneɣ. La vitesse-nni akkin, amek i d-wwin lejdud-nneɣ, akka tura lwaḥed 3 milliards. Anda ara d-tban la Chine, anda ara d-tban Marikan, anda ara d-tban Lhend, wagi d tabezzit ɣur-neɣ nekkni. Tɣefleḍ akka, gup, tlata rebɛa igerdan d ijdiden deg uxxam. D'ailleurs, nekk xali ameqqran, asmi iruḥ ad yexdem, amek i s-qqaren, les études supérieures dagi, mazal mi Tizi Wezzu neɣ anda yeɣra, din ussan i ttɣimin aseggas. Iba iruḥ, yeǧǧa axxam rebɛa n yiɛeggalen, asmi d-yuɣal yufa-d waḥed 18. D'ailleurs, ass-nni amezwaru mi d-yekcem yesṭebṭeb-d, iɣil d adhem i yedhem uxxam n lǧiran, iɣil yeɛreq i l'adresse. Ulac awassen deg uxxam, akk d ijdiden. Akka, c'est ça, la société n zik temxalaf ɣef la société n tura, mais c'est ça l'essentiel. Tala d tagi i d amkan n les rencontres. D'ailleurs, xilla n les chanteurs i yeɣnan akk ɣef tala, Crif Ḥamani, Sliman Ɛazem. Nḥemmel aman, nḥemmel aman akk anda llan waman, zeɛma les émotions i yettilin anda llan waman, neɣ, voilà. Un grand dédicace i lejdud-nneɣ, ad ten-yerḥem Rebbi. Siniɣ, malgré lḥif, txemmem quand même une société. Kun akka tura on n'arrive pas même ad nexdem ula nnefs-nwen. Ulac. Donc, siniɣ un grand hommage i lejdud-nneɣ, tanemmirt-nwen. Kun yerḥem Rebbi. Ay, ṣaḥit.